Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Toha, monggo, monggo Pak, monggo pinarak. Pripun Pak Toha, saking dalam nih Pak. Nggih, saking dalem Gus. Alhamdulillah. Kabaripun Alhamdulillah Pak. sama sehat keluarga. Alhamdulillah. Ini Gus mau tanya, pengen mendapatkan Oke. penjelasan yang secara detail, secara mendalam tentang salam. Salam nggih. Nggih, nggih. Salam ingkang pripun? Kalau umat Islam kan ya lazim assalamualaikum. Nggih. Kemudian Gus Dur Nggih. pernah mempopulerkan mengganti assalamualaikum dengan Selamat selamat pagi. pagi. Beberapa waktu yang lalu sempat heboh. Nggih. Salam Pancasila. Assalamualaikum diganti dengan Salam salam Pancasila. Pancasila, betul. Iya. Sementara untuk kita sebagai orang Jawa sendiri, Nggih. salamnya yang pernah saya dengar kan ada Sugeng Dalu, Sugeng Siang, Nggih. ada Wilujeng Dalu, Wilujeng Siang. Nggih, nggih, Nah, nggih. ini penjelasan dari sudut pandang budaya Jawa gimana Gus? Nggih, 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 nggih. Matur nuwun sanget. Nggih, mugi-mugi kula saged jawab. Tapi jawaban ini nanti ya tergantung kita masing-masing kan gitu. Kalau sugeng kita menganalisa dari sisi kata itu kan, kalau kita terjemahkan dalam bahasa Indonesia kan hidup. Sugeng hidup utawa urip. Nah, kemudian kalau wilujeng niku kan selamat. Selamat ya. Padahal kalau kita tujuannya ingin mendoakan ketika kita ketemu dengan seseorang, kemudian kita memberikan ucapan, di mana ucapan itu tujuannya adalah untuk mendoakan. Nah, itu mendoakan orang yang kita jumpai, itu ya lebih tepat kepada wilujeng, Pak Toha. Nah, jadi istilahnya Wilujeng Dalu, Wilujeng Siang. nggih ngoten. Jadi lebih tepat ya wilujeng gitu. Kenapa Wilujeng kok Dalu. tidak Sugeng Dalu? Nah. Karena yang lazim Iya. dengar ya Sugeng Dalu, Sugeng Siang. Nggih, lan niku sing di nek diarani nggih salah kaprah utawi salah yang sudah biasa, tetapi lebih tepatnya karena niki misine jenengan, kersane jenengan kan golek sing bener dalam tanda petik ngoten Pak Toha nggih. Nah, karena apa? Nah, setiap kata nek tiyang Jawi niku kan saking kirata basa ukara, tembung menika ukara. Lah ukara menika kirata basanipun ukirane rasa. Ukirane rasa. Dados mestine nggih kedah jumbuh antawisipun ingkang wonten manah niat lan ati ucapan. Jadi jumbuh gathuk cocok ingkang wonten saklebetin batin, ati dan yang terucap di dalam bentuk lesan. Nah, ngoten Pak Toha. Nah, nek sugeng kan ya wis hidup. Nah, anane kita kepanggihan menika kan nggih sampun urip. Lah urip menika supados selamat. Lah niku dongane kan wilujeng niku wau. Wilujeng dalu, wilujeng siang lan sak terusipun. Dados ukara menika
ukirane rasa antawisipun nggih kata kalimat yang terucap kedah jumbuh kalih ukirane rasa utawi niat. Dados nek sugeng menika kan maknanya hanya hidup. Padahal kita ketemu kan sudah hidup. Sedangkan tujuan kita menyampaikan atau memberikan salam niku kan tujuane ndongaake jenengan tiyang ingkang dipun panggihi, orang yang dijumpai. Begitu juga saya ketika nanti mendapatkan jawaban saking panjenengan ya mendoakan. Lah niku kan cocoke kan wilujeng dalu, wilujeng siang lan sak terusipun sak panunggalipun dan seterusnya kan ngoten. Lah itu kalau misalkan kita kaji dari sisi filosofis Pak Toha itu ya memang lebih tepat, lebih mendalam wilujeng kan gitu. Karena tujuan akhir setiap manusia itu kan pengen selamat dunia, selamat akhirat lah ngoten. Terus sugeng artosipun hidup wilujeng selamat. Nah, kan ngoten ya. Lah niku. Lah hidup yang sing selamat. Nah, kan ngoten. Nek wis sugeng sarasan kan baru hidup. Nah, hidup ngoten. Sugeng dalu hidup malam. Sugeng siang hidup siang kan. Nggih. Lah niku mawon nek ngagem nuwun sewu nggih. Wilujeng enjang, wilujeng siang niku mawon kan terbatas. Lah engko nek wis awan selamat apa ora darah ngerti. Lah niku panci nek teng tiyang Islam dipun sempurnakake utawi dia menembus ruang dan waktu. Assalamualaikum. Lah teng mriku kan tidak terbatasi oleh waktu. Ya niku lah. Ya ada kelebihan, ada kekurangan, ada assalamualaikum. Lah itu juga sangat dalam sekali kalau kita kaji, apalagi kalau dilanjutkan warahmatullah wabarakatuh. Ini kita tidak bicara dari sisi positif dan negatif, cuma kan karena kita sudah belajar semuanya, ya alangkah baiknya wong ada fasilitas, kan lebih baik kita gunakan yang terbaik sesuai dengan niat dan tujuan kita. Terus nek sugeng hidup duka selamat duka mboten ngertos kali ngoten. Nah niku disempurnake utawi diperbaiki wilujeng siang dalu dan seterusnya ngoten. Lah kemudian datanglah Islam yang sampai hari ini kita yakini, kita peluk, kita amalkan, maka kita menggunakan ya atau kita sempurnakan dengan salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, mestinya ketika kita mengucapkan salam di dalam batin kita, di dalam sikap perilaku hidup kita, yang pertama kita harus bisa memberikan jaminan. Memberikan jaminan apa? Berbuat yang bisa menyelamatkan kepada orang yang kita doakan. Minimal tadi sikap. Kados panjenengan wau kan rawuh teng teleme kula, ngene griyane kula. Nah, kan niat baik. Nah, niat baik itu kan sudah doa. Bahwa jenengan akan menyelamatkan saya, jenengan tidak akan berbuat yang tidak menyelamatkan atau perbuatan baik itu sikap, ekspresi, kemudian ucapan, kemudian tindakan yang membuat saya tidak damai. Karena esensi salam itu kan damai. Damai. Lah damai itu dari mana? Kita peroleh dari sikap kita, ya, batin kita, bahwa saya tidak akan mengucapkan kata-kata yang kasar, kata-kata yang tidak baik kepada orang yang saya doakan, orang yang saya beri salam.
Nah, dalam sikap selanjutnya ya seingat kita ya berusaha mendoakan kan gitu. Itu assalamualaikum. Jadi maknanya sangat luas, sangat dalam. Nah, wilujeng assalamualaikum. Nah niku Nun sewu Gus niki gini. Kalau pakai assalamualaikum jawabannya kan sudah biasa kami dengar. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kemudian ada yang disempurnakan. Nggih. Lah nek salam tadi wilujeng dalu, wilujeng siang. Saya yang mengucapkan salam, kemudian jawabannya gimana? Nah, jawabannya ya kalau misalkan kita ingin menjawab dalam bentuk yang sesuai ya kita ucapkan sama wilujeng semanten ugi wilujeng kangge panjenengan. Lah niku wonten jawaban yang satu kata yang singkat biasanipun rahayu. Rahayu itu kalau kita terjemahkan dalam bahasa yang sama niku selamat Pak Toha. Dan itu tidak terbatasi oleh waktu. Rahayu selamat. Nah, selamat selamanya lah nek kita kan ya harapan kita doa kita kan selamat donya nggih selamat dumugi akhirat. Nah, itu rahayu biasanya. Cukup satu kata rahayu apa dirangke kalih dengan tadi misalnya wilujeng dalu semanten uji jawabannya nggih. Semanten ugi wilujeng dalu rahayu atau rahayu semanten ugi wilujeng dalu dikombinasi atau salah satu? Biasanipun nggih kantun tiyangipun nek kepengin efektif efisien nggih namung rahayu ngoten Mas cekap utawi nggih utawi kadang-kadang nggih dipun rahayu sedayanipun. Rahayu sedayanipun. Lah maksud sedayanipun menika mengandung makna nggih jiwa, nggih raga, nggih donya. Nah, mulane jawaban sedayanipun. Nah, karena di dalam diri kita itu kan juga kalau orang Jawa kita itu kan gini, Pak Toha. Awake dhewe iku kudu rukun. Nomor 1 kudu rukun karo awake dhewe. Lho, awake dhewe kok kudu rukun. Nah, sebab saklebetipun manah awake dhewe niki wonten kalih perkara. Inggih menika nafsu lan hati nurani. Nafsu lan hati nurani. Lah kadang-kadang awake dhewe niki sing asring cengkah niku nafsune sing gedhe, nafsune sing banter. Padahal nafsu nika nek kita keyakinan tiyang Jawa kan kedah dipun kendhaleni sebab nafsu menika namung perangkat, alat. Nah, nggih. Nah, terus nafsu menika perangkat atau alat untuk mencapai tujuan, jangan sampai terbalik. Kita yang dikendalikan oleh nafsu kan ngoten. Mulane kedah saged rukun. Dan nafsu itu juga tidak bisa dihilangkan atau dikiwake mboten saged. Harus digunakan sebagaimana mestinya. Maka nek tiyang Jawa kedah dipun kendhaleni. Nah, nek dipun napa nggih? Dipun umpamaake menika kados turangga. Turangga menika titian. Sarana transportasi lah kalau kita kan untuk mencapai tujuan. Lah nafsu itu sarana, kan gitu. Bukan tujuan, kan? Dia alat. Nah, kedah dipun kendali mulane antawisipun antaripun akal hati nurani lan nafsu menika kedah dipun rukunake. Nah, rukunake. Lah nek sampun rukun, bang manah kita piyambak-piyambak niku mangke nembe medal saking badan kita utawa raga kita rukun karo sedaya titahipun makhluk. Seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala nah, kita harus rukun. Nah niku mangke insyaallah saged
kepanggih selamat. Nah, kan ngoten. Nah, pun. Nggih. Terima kasih matur suwun. Nggih. Penjelasan saking Gus Alan Nggih. menambah paham dan bisa menempatkan makna yang terkandung di dalam salam menurut bahasa Jawa maupun dalam Islam. Nggih. Ternyata dari keterangan Gus Alan tadi bahwa jawaban salam bahasa Jawa dengan rahayu yang berarti keselamatan tanpa batas ruang dan waktu. Nggih. Ini juga sebangun dengan salam dalam Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Yang di dalam salam Islam ini bahkan secara eksplisit dikemukakan, diungkapkan doa untuk mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun bukan berarti yang rahayu juga yang rahayu itu tidak menyertakan unsur ilahi, itu tidak, cuma tidak terungkapkan. Nggih. Dadi tiyang Jawi menika kan senengane cekak-cekak ning aos ning mentes, Pak. Nah, terus rahayu itu ya memang sudah nek bahasa Jawane anglimputi berkah. Sedangkan berkah itu kan keselamatan yang berlipat-lipat. Jadi kalau assalamualaikum itu sifatnya universal. Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan sifatnya Rahman, sifat Rahman itu sifatnya universal, diberikan kepada siapapun, nggih. Nah, tidak hanya manusia. Nah, seluruh semesta diberikan keselamatan, diberikan sifat Rahmannya, kan gitu. Tapi kalau kita ingin mendapatkan berkah, nah itu kita harus ya taat sebagai manusia, sebagai makhluk, sebagai hamba, ya kita harus menjalankan perintahnya sebanyak-banyaknya, seluas-luasnya, seluas-luasnya lah gitu. Maka kita akan mendapatkan berkah. Nah, berkah itu tidak diterima atau diberikan kepada hanya orang-orang tertentu yang dekat, yang taat. Nah, niku itu berkah. Jadi kalau berkah, kalau saya memahami itu ya kemanfaatan yang berlipat-lipat, yang di atas umum, berkah yang terkandung di dalam warahmatullahi nggih leres niku. Tapi lah nanti yang Jawi niku namung dipun singkat rahayu. Rahayu kadang-kadang nggih dipun wangsuli ngantos ping 3 rahayu sedayanipun. Dan itu maksud dari wabarakatuh, warahmatullahi wabarakatuh menika. Ah, ngoten. Nggih, ngoten matur suwun sanget. Alhamdulillah. Nuwun sewu ing mangke badhe nerasaken tanglet-tanglet awit tasih kathah pangertosan ingkang kula perlu napa angsal penjelasan bahasa sekarang ya pencerahan lah. Nggih. Matur suwun rawuhipun dipun nggih. Alhamdulillah. Mangke salam Jawa berarti rahayu wilujeng. Kula rangkepi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.